Masana abwino ali loloweluka masanano ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno kwa MBC muli ndine Yvonne Tamanda poyamba na imitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jenansa wapita ku Angola komwe atsogolere nthumwi za dziko lino ku misonkhano ya African Union AU ndi bungwe la EU European Union. Unduna wa zachuma wonjezera ndalama za ndondomeko ya chuma cha chaka cha 2025 komanso 2026 ndi ndalama zokwana 512 billion kwacha. Ndipo maiko a Malawi ndi Singapore asayinirana mgwirizano wofuna kulimbikitsa ntchito zothandiza kulimbana ndi kusintha kwa nyengo. Tsopano nazi nkhanizi mwatsatane. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jenansa wati msonkhano pakati pa maiko a mu Africa ndi ku Ulaya omwe uchitikire mdziko la Angola uthandiza kulimbikitsa mtendere, mgwirizano ndi ntchito za malonda komanso chitukuko m'maiko a mu Africa kuphatikizapo Malawi. Iwo alankhula izi pamene amanyamuka kupita ku Angola komwe akatsogolere nthumwi za Malawi ku msonkhano pakati pa maiko a mu Africa ndi maiko a ku Ulaya wa AU-EU Summit omwe uli pa 24 ndi 25 Novemba komanso msonkhano wapadera wa maiko a mu Africa AU omwe uchitike pa 26 Novemba 2025. Dr. Jenansa wati misonkhanoyi ilimbitsa mtendere, ulamuliro wabwino m'maiko a ubale komanso ntchito za malonda ndi migodi mwa zina. Chawakomera President athu His Excellency Professor Peter Mutharika kuti ndisankhe kuti nditsogolere gulu limene likupita ku msonkhano. Msonkhanowu ndi wapakati pa kontinenti ya Africa ndi Europe. Chifukwa pali mgwirizano makontinenti amenewa amagwira ntchito limodzi poyang'ana zinthu zimene makontinenti amene wawa zili pa mtima pawo zimene zoti zichitike. Ndi mgwirizano umenewu pamene tipita ku msonkhano umenewu tikayang'ana mfundo za malonda komanso za mtendere mu Africa muno ndi ku Europe komanso za chitukuko chokhalitsa. Ndiye Malawi ifeyo tipindulako kwakukulu chifukwa tipeza tikamakambirana kwathu tikambirana za malonda ndiye kuti zinthu zimene tili nazo mukudziwa kuti Malawi muno kuli migodi and President athu ananena kuti masiku ano sikuti kumangokumba nkungopilitsa za migodi osadzipanga process koma zizikhala zitakhalidwa process kuti zipeze ndalama zambiri. Ndizo sezi timakambirana komanso pali zochitika zambiri ngati madzi kapena misewu. Mgwirizano umenewu umathandizanso kuthandizira kuchuma chonena kuti zinthu zimene zizipangike. Padakali pano wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu wati boma lipitiriza kupereka chisamaliro kwa anthu olumala komanso kuonetsetsa kuti zolankhula zawo zikumveka pa nkhani yolimbikitsa kuti anthu aulumali asamasalidwe. Dr. Ansa alankhula izi pamwambo okhazikitsa sabata yokumbukira anthu aulumali omwe unachitikira ku nyumba ya malamulo mu mzinda wa Lilongwe lachisanu. Charles Wahara ali ndi ripoti. Sabata yokumbukira anthu omwe ali ndi ulumali imatsogozedwa ndi bungwe la Malawi Council for Disability Affairs Makoda, ndipo cholinga chake imakhala ikunikira zinthu zosiyanasiyana zomwe cholinga chake zikhoza kupititsa patsogolo miyoyo ya anthu omwe ali ndi ulumali. Ndipo mmawu ake wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Justice Dr. Jenansa AC anati dziko lino ndi la munthu wina aliyense ndipo ncholinga cha boma kuonetsetsa kuti likupititsa patsogolo ndondomeko zimene zikutukula miyoyo ya anthu a mdziko muno komanso kuonetsetsa kuti anthu amene ali ndi ulumali sakusalidwa. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu walamula makhonsolo kuti aonetsetse kuti anthu omwe ali ndi ulumali akutenga nawo gawo
poonetsetsa kuti akutukula miyoyo yawo pachuma kuti agwiritse nawo ntchito ndalama zokwanira 100 million kwacha muthumba la ndalama zokwanira 5 billion kwacha za m'madera aphungu. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika apereka ndalama zokwanira 5 million kwacha, ndipo wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Justice Dr. Ansah AC apereka ndalama zokwanira 2,500,000 kwacha pokumbukira sabatayi. Anthu amene ali ndi ulumali nthawi zina amayiwalidwa, ndi nthawi ino ndi nthawi yonena kuti anthu adziwe kuti pachina chilichonse cha chitukuko adziwerengedwapo. Ndipo mmawu ake nduna yoona za chisamaliro cha anthu kuphatikizapo anthu olumala Ameri Navicha ati sabatayi ithandiza kuti anthu omwe ali ndi ulumali afotokoze zomwe amakumana nazo komanso kulimbikitsidwa m'magawo osiyanasiyana a moyo wawo. Ndipo lero ndilokondwa kunena kuti Vice President ya dziko lino Dr. Jane Ansah amene akhala nafe pamwambo waukulu umene umalo mwa President wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika muthenga wawo yankhula mawu achilimbikitso kwambiri kunena kuti maunduna onse ma department aboma aonesese kuti ma program awo aonesese kuti anthu aulumali akuyikidwamo. Ndipo mmawu ake mkulu wa bungwe la makoda a George Chusiwa ayamikira boma kamba kuonetsetsa kuti likuchita zinthu zosiyanasiyana zotukula miyoyo ya anthu olumala. Sabata ili la makoda mu chaka ichi cha 2025 lakhala sabata la mphamvu makamaka pomva uthenga kuchokera kuboma kudzera kwa wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino pamene akunena ndithu kunena kuti adindo akuyenera kuchilimika makamaka kamakamba nkhani yoteteza ufulu wachibadwidwe. Tikunena kuti kuneneza ufuluwo ukaphwanyidwa komanso kuchitapo kanthu kwa adindo. Kunena kumeneku ndikunena kwa thunthu kumenenso kwatisangalatsa ife ngati bungwe la makoda makamaka pansi pa lamulo lokhudza kuteteza komanso kukweza ufulu wachibadwidwe wa anthu aulumali kuno ku Malawi. Mutu wokumbukira sabatayi ndikugwirana manja popititsa patsogolo ufulu wa anthu olumala komanso kukambirana. Ndine Charles Wahara, MBC Lilongwe. Wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino Enoch Chihana lero atsogolera msonkhano othokoza anthu ochokera ku chigwa kwa mtsinje wa Shire omwe uchitikire pa sitolo za panjalo ku Chikhwawa. Mkulu wa amayi mchigawo chakumwera mu chipani cha DPP Maria Mainja ati anthu akuderali anagwira ntchito yotamandika yovotera Profesa Arthur Peter Mutharika komanso chipanichi kuti apambane pa chisankho chomwe chinachitika pa 16 September chaka chino. Kuli msonkhano waukulu kwambiri mawa pano pa Nchalo Trading Center momwe mukuonera timu ya chipani ili pano komanso timu ya boma yabwera kale kunoko security china chilichonse chili malo 1 week metakhatu konzekera media ilipo mpano magulu osiyanasiyana ali ready kuti mawa alandire second vice president kunoko ku Nchalo. Kuli uthenga wa chembekezo kutha kwa Nchala komanso kupezeka kwa forex muno Malawi komanso kuthesa kwa vuto limene lilipo la mafuta agalimoto momwe mukuonera pano patikuyankhula pano a Profesa Arthur Peter Mutharika akulephera kugona chifukwa cha nkhani imene achakwera anatisira nde tikukonza zimenezo ngati boma la Malawi komanso chipani cha DPP chinaona kuti ndi chaulemu kuti chibwere kunoko kulowa Shire kuzathokoza anthu akuna anagwira ntchito yayikulu kunagwa nduna kuno kunagwa ma MP kuno MCP kunagwa anthu amene sitimadikirira kuti angagwe chifukwa Malawi anatopa ndi njala anatopa ndi kunyozedwa anatopa umphawi. So mawa ndi tsiku lalikulu kwambiri kukhala zinthu zambiri magule oyimba ali pano ma speech osiyanasiyana komanso vice president a second vice president amvetsera zimene anthu akuno ko mafumu akudzayankhula amvetsera zimene amayi akudzayankhula mawa anyamata akudzayankhula mawa kuti atenge zimenezo apite nazo kwa president. Unduna wa zachuma wonjezera ndalama za ndondomeko ya chuma ya chaka cha 2025 komanso 2026 ndi ndalama zokwana 512 billion kwacha. Ndalamazi zachoka pa 8.077 trillion kwacha nkufika pa 8.589 trillion kwacha. Nduna ya zachuma a Joseph Mwanamvekha ati aonjezera ndalamazi kamba kuti ulamuliro wapitawu sunasamalire bwino chuma cha dziko lino zomwe zinachititsa kuti ndalama za nkhani zonongedwe. Mwanamvekha walengezanso za misonkho ina yomwe ithandizire bungwe la MRA kutolera ndalama zochuluka zambiri mulipotili. Ndondomeko ya chuma ya chaka cha 2025 komanso 2026 ya pakati pa chaka yafika pa nthawi imene dziko lino likukumana ndi mavuto osiyanasiyana monga kuchepa kwa chakudya, kuchepa kwa ndalama zakunja komanso kusakhazikika kwa kapezekedwe ka mafuta agalimoto. Nduna za chuma a Joseph Mwanamvekha ati mavutowa akhuza chuma cha dziko lino ndipo sichikula
monga momwe zinayenera kukhalira. Amwanamveka atsindikanso kuti boma lakhazikitsa ndondomeko zomwe zichepetse kuonongeka kwa ndalama komanso kuthandizira bungwe la Malawi Revenue Authority kuti litolere ndalama zambiri. Takamba nkhani ya mobile money tayesesa pamene kuti anthu amene akumusiyawo asamalipire nawo misonkho imeneyi, tangotenga okhawo amene ali uchitako bwino. Komanso nkhani za mpangizi ya chimodzimodzi, nkhani ya mashares iso tapangaso chimodzimodzi famene ambiri apanga mashares ndikuti atisa akupeza kanga chepe. Nduna zachumayi yauzatso Nkhani mu mzinda wa Lilongwe kuti boma layamba kafukufuku oti lione omwe anaononga ndalama mophwanya malamulo m'mabungwe osiyanasiyana a boma. Pali ma department amene aononga ndalama zambiri somwe sitikuvesa kuti zinatheka bwanji. Mwa icho ndi ku State House. Ku State House pa 1st April chaka chino imene timapanga budget imene talipanga revise pano, tinapereka ndalama budget ya ku State House 67 billion. Nzikuma zodabwisa kuti 67 billion yatha pa 5 months anatamaliza. Komanso abwerekaso ndalama kuonjezera pa ndalama 67 ija. Ndikuti awuyena budget yonse ya chaka chonse ayimaliza ndikudusaso budget ija. Ndiye kuli OPC kumeneswa aononga ndalama pafupi more than 100%. Ndipo mtsogoleri wa zipani zotsutsa ku nyumba ya malamulo a Simplex Chitchola Banda atsindika kufunika kuti boma liyike ndalama zochuluka m'magawo omwe athandizire kukuza chuma cha dziko lino. Ndakuyenera kuchita implement imene timati production based budget imene ikhoza kukwanitsa domestically kuti ibweretse ndalama mdziko muno poyang'anira agriculture, mining ndi zinthu zina ngakhalenso kupanga engage Malawi amene ali kunja madiaspora. Mwazina budget ya pakati pa chaka ya 2025 komanso 2026 yaonjezera ndalama zopita ku nduna za umoyo ndi 17.1 billion kwacha kuchoka pa 741 billion kwacha kufika pa 758 billion kwacha, komanso kubweretsa njira zomwe zichepetse kuonongeka kwa ndalama. Trust Office, MBC, Lilongwe. Nduna yoona za malamulo ndi chilungamo a Charles Mhango ati nkofunika kuti adindo oona za malamulo ndi chilungamo adzigwiritsa ntchito luso la makono la pa internet pakuti zili ndi kuthekera kothandiza kuti milandu idzifulumira. Mhango anena izi pa msonkhano omwe unabweretsa pamodzi akuluakulu oona za malamulo ndi chilungamo ochokera m'mayiko a chigawo chakumvuma komanso kumwera kwa Africa. Margaret Mapando ali ndi zambiri mu ripotiri. Nduna yoona za malamulo ndi chilungamo a Charles Mhango ati padakali pano mabwalo a milandu ali ndi milandu yambiri kamba kuti dziko lino siligwiritsa ntchito luso la makono poweruza milandu. Iwo ati akukhulupirira kuti luso la makono lili ndi kuthekera kothandizira kuti ntchito yoweruza milandu idziyenda msanga. Choncho ndunayi yalimbikitsa anthu ogwira ntchito zoona malamulo ndi chilungamo kuti ayambe kugwiritsa ntchito luso la makonoli powunikiranso mavuto omwe angabwere pa ntchitoyi. Milandu ikuchedwa kwambiri. Pachizungu timati justice delayed is justice denied. Ngati chilungamo sichikubwera pa nthawi yake ndikuti chilungamo chopalibe zimene timanena. Ndeni mapempha kuti zimene tikuphunzira pano ndizoti zikhoza kutithandiza. Technology imene ikubwera ya AI, ya artificial intelligence, ndiyoti ma-judges ndi ma-court antati ayivomereze, ayigwiritse ntchito. Ikhoza mwina kutithandiza, kuwathandiza majajiwo, makoti kuti apange zigamulo msangasanga kuti anthu aone chilungamo chikubwera pa nthawi yake. Mwapa mpando wa bungwe la omwe amawunikira malamulo mu chigawo chakumvuma ndi kumwera kwa Africa a Rosemary Kumitsonyo Kanyuka ati akukhulupirira kuti pakutha pa msonkhanowu adindo aphunzira kagwiritsidwe ntchito ka luso la makonoli ndi cholinga choti lisamawasocheretse pa ntchito yawo. Iwo ati msonkhanowu upereka mwayi kwa adindowa kuti adzisiyanitsa zinthu zolondola ndi zosalondola pogwiritsa ntchito lusoli. Ngati malamulo ameta pangawo talakwitsidwa ndi AI andisinazindikira kuti tilakwitsa tipezeka kuti sitikutha kutani kugwirizana ndi maiko ino. Ndizo tiyenera kuonetsetsa kuti tikapanga malamulo ngakhale AI tatithandiza kuti timalize masanga kapena tipande chipuje kumefeso munthu titani tiwikepo
kuti zonse malamulo akhale abwinobwino osatolafika. msonkhanowu unabweretsa pamodzi akuluakulu oona za malamulo ochokera m'mayiko a mchigawo chakumvuma komanso kumwera kwa africa ndipo unachitika pamutu omwe unalunjika pa mfundo yoti mayiko a mu africa azitenga mbali pogwiritsa ntchito luso la makina a intaneti m'magawo oona za malamulo ndi chilungamo. Margaret Mapando, MBC, Lilongwe. mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. tiyeni tuonenso mitu yake. wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jen Ansa wapita ku Angola komwe atsogolere nthumwi za dziko lino ku misonkhano ya African Union AU ndi bungwe la EU European Union. unduna wa zachuma wonjezera ndalama za ndondomeko ya chuma cha chaka cha 2025 komanso 2026 ndi ndalama zokwana 512 billion kwacha. ndipo maiko a Malawi ndi Singapore asayinirana mgwirizano wofuna kulimbikitsa ntchito zothandiza kulimbana ndi kusintha kwa nyengo. takulandiraninso ku nkhani zathu masanano. tikupitirira ndi nkhani yoti maiko a Malawi ndi Singapore asayinirana mgwirizano wofuna kulimbikitsa ntchito zothandiza kulimbana ndi kusintha kwa nyengo. maiko awiriwa amalizitsa zonse zofunikira mu mgwirizanowu ku msonkhano wa COP30 mdziko la Brazil. zambiri mu ripoti ili la Alufisha Fisher limwe wawerenga YTP. nduna yona zachilengedwe mphamvu komanso migodi a Jane Matanga ndi yomwe inayimirira dziko la Malawi pamwambo osayinira mgwirizanowu. mu mawu ake ndunayi inati mgwirizano uthandiza maiko awiriwa kupeza njira zopititsira patsogolo ntchito zothandiza kulimbana ndi nkhani ya kusintha kwa nyengo zogwirizana ndi maikowa. tinapita kwa maiko amene ali otukuka ndikale kuti ife ndi ma projects awa oti athandizire kuti nkhani yonongeka kwa chilengedwe ithe. ndiyeno pakali panopa ndilokonda kunena kuti panopa maiko awiri ndi amene abwera tipoyera kunoti ife tifuna tipange nanu tigwirana nanu manja tikuthandizeni kukonzanso chilengedwe. ndiye amene tinasayina nawo yambirira ndali boma lija la Switzerland amene tinasayina nawo koyambirira. lero timasayina mgwirizano ndi boma la Singapore. iwo ndiokonzeka kwambiri kugwira nafe ntchito. komanso chokoma ndi chakuti iwotu akufuna kuti ife tigwiratu ntchito iyi kuyendera malamulo anu sitibweretsa malamulo athu tigwira ntchito kuyendera malamulo anu a Malawi kuti mmapanga bwanji ife tipanga zimenezo tisangalatsa kwambiri sotiza kuti akutitengati ngati ifeyo ngati mapartners osati afuna alamulire iyayi. komano pakali panopa tatenga project onse amene tinabweretsa kuno tinabweretsa project 26 ma project 26 onse aja taapatsira kuti akasankhepo angapo amene akuona ngati amene wowo ndi amene afuna kugwira fe ntchito ifeyo. kupatula kuchita mgwirizano ndi dziko la Singapore, ndunayi inachitanso zokambirana ndi mlembi wamkulu wa bungwe la United Nations a Antonio Guterres pomwe anatsindika zakufunika kuti maiko omwe akukwera kumene pachuma azitha kupeza thandizo la ndalama mosavuta ku thumba la Loss and Damage Fund. thumbali limathandiza maiko omwe akhudzidwa kwambiri ndi mavuto akusintha kwa nyengo. nditakhati kumakumana nawo amene wawa maiko amene akubweretsa kusokoneza kwa chilengedwe ndiye akhala kumalonjeza kuti ali kudziwa tili nanu kuvutika chifukwa cha mene chilengedwe chikuonongekera chifukwa cha zimene timapanga ifeyo ndiye tikuthandizani. ndipo mwana ambira kuti tikuthandizani zinthu sizikuyenda. ndiye timakumana ndi asekretary general kuwapempha kuti inuyo ngati ofesi yanu yayikulu mutithandizire kuti anthu amene wawo amene maiko amene yaononga chilengedwe komanso kuti naena mabungwe osiyanasiyana amene ali okonzeka kuthandiza maiko ovutikitsawo amene tikuvutika ndi nkhani ya za nyengo iwo atithandizire ngati secretary wamkulu wa United Nations kuti apereke ndi uthenga kwa anthu amene wawo kuti chonde zimene munalengeza zija zichitike tsopano simangokhala ngati nkhani yomangokamba nkhamba kamwa iyayi pano zichitike mwathandize anthu. msonkhano wa chinambala 30 ukambirana za kusintha kwa nyengo COP30 unayamba pa 10 Novemba ndipo unatha pa 21 Novemba. boma lati likufuna kumanga sukulu zochuluka za m'madera komanso kulemba ntchito aphunzitsi ochuluka kuti ophunzira ambiri afikire maphunziro aulere. nduna ya maphunziro a Bright Msaka alankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pamene amakumana ndi akuluakulu aku ofesi iyi komanso ochokera ku Austria Learning. Emmanuel Chikonso ali ndi zambiri mu ripotili. kuchokera pomwe mtsogoleri wa dziko lino a Profesa Arthur Peter Mutharika analengeza za kuyamba kwa maphunziro a sekondari aulere, anthu akhala kukambirana za momwe ntchito ikhalire
maka poyang'ana chiwerengero cha aphunzitsi ndi ophunzira komanso malo ophunzirira kudzanso ndalama ya mayeso. Nduna ya zamaphunziro a Bright Msaka ati nkhanizi azitambasula bwino sabata ikubwerayi. Msaka ati boma ndi lokonzeka kumanga sukulu zam'madera zambiri komanso kulemba ntchito aphunzitsi ochuluka, ndipo anachenjeza anthu omwe akufalitsa nkhani zabodza zokhudza momwe ndondomekoyi igwirire ntchito. Sikuti sukhala selection ena manena kuti sukhala selection nanga kuzipezeka bwanji wopita ku national secondary school selection izikhalapo, wopita ku boarding secondary school selection izikhalapo, even wopita ku community day secondary school umene mapangira kale selection izikhalapo, ndipo zikhala awa amene sanasankhidwe malinga ndi ndondomeko ya kumbuyoko amene tizalula kuapezera malo sabano ma community day secondary school. Cholinga though is kuti tionjezere school to ensure kuti aliyense amene wakhonzayo apeze malo ku secondary school. Pa mkumano wa ndunayi ndi akuluakulu aku nduna zamaphunziro ndi Austria Learning omwe amapereka njira zophunzirira maphunziro awo kachenjede kudzera pa intaneti, Ansaka anati nkofunikiranso kuti kampani zoterezi ziganizire zobweretsa njira zamakonozi ku maphunziro aku sekondale. Kumalawi kuno sabano maphunziro akhala aku sekondale akhala ulere, ndiye kuti ana amene angafune kuti ayambe secondary school akhala ambiri, koma ma secondary school ma building pakali pano ndi ochepa, ndiye pafunikanso kuti apase mwayi ana amenewa kuti azitha kuphunzira kuzera ma technologies ndi kumaphunzira ma lesson ya ku secondary school ndi kulemba mayeso ndi kukhonza. Ndiye meeting yathu ya lero inaliona zimenezo kuti tigwirane manja tione kuti ana ambiri ku Malawi kuno tapasa mwayi wa maphunziro. Mmodzi mwa akuluakulu wa Austria Learning Asande Ngalande anagwirizana ndi ganizo la ndunayi loti njira zamakonozi zifikire maphunziro aku sekondalewa ndi kutukula maphunziro. Nduna za maphunziro ikuyembekezeka kufotokozera nyumba ya malamulo sabata yammawa za mmene undunawo ugwirire ntchito kuphatikizapo ndondomeko ya zamaphunziro aku sekondale aulere. Emmanuel Chikonso, MBC, Lilongwe. Ophunzira oposa 5,000 pa sukulu ya Malawi University of Business and Applied Sciences MUBUS ali pa chiopsezo chosiya maphunziro awo kamba ka vuto la ndalama. Sukuluyi ili ndi ophunzira 11,400 omwe akuchita maphunziro osiyanasiyana. Mkulu wa sukuluyi Nancy Chitera wanena izi polankhula ndi MBC pamene amalandira ndalama zokwana 150 million kwacha ku banki ya FTH zomwe zikupita ku thumba lapadera lomwe sukuluyi inakhazikitsa pofuna kuthandiza ophunzira ovutikawa yotchedwa MUBUS Endowment Fund. Mayi Chitera ati ophunzira omwe amalandira ngongole ya maphunziro ochokera ku Loans Board amavutikabe kuti apeze ndalama ya chakudya, malo ogona komanso zida zina zofuna maphunzirowa zomwe zimachititsa kuti asiye sukulu. Kubwera kwa funding imeneyi zikusonyeza zinthu zingapo. One, tikusonyeza kuti FDH akukhulupirira mu provision yathu ya education imene timapereka kwa ma students athu, komanso kuti akhulupirira kuti endowment fund imene tayambitsayi idzabereka zipatso zimene iwo akuyembekezera. Chimene akuyembekezera ndichonena kuti tidzafika tsiku lina palibe student wina wake amene adzapanga withdraw chifukwa choti alibe ndalama, komanso palibe student amene adzakhale delayed osapanga graduate chifukwa choti osapanga graduate mu nthawi yake chifukwa choti sanapereke fees. Mwina pazidzakhala zifukwa zina za nthawi imeneyoyo, komano kutengera pa nkhani ya ndalama ya MUBUS Endowment Fund yathu imene ikakula, ndiyo kuti zinthu zimene zidzakhala ndithu pa chizungu amati history, ndizikhala zinthu zakale, komano aliyense student aliyense adzapezeka kuti akutha kumaliza sukulu yake bwinobwino. Komanso sikuti ingokhala kuti bora wamaliza, koma tikufuna graduate onena kuti akamaliza akhale kuti wadutsa mu environment yoyenerera yomuthangatira kuti achite bwino pa maphunziro
maphunziro ake acha ndi zimene tikuyang'ana ndiye tikuyang'ana so environment tikuyang'ana mabuku ma e-resources komanso tikuyang'ana ma gadgets tikuyang'ana kumene akuchokera kumene akukhala zonse zija zimene ziona kuti zikumuthangatira student uja kuti pamapeto pake akatha kupanga graduate ndi certificate yabwino kuti akapita kunjako akapita ku industry kuja akathanso kutani kupanga perform pantchito imene munthu akagwire. Ana ambiri amene ndithu amalephera kuti amalizise sikulu yawo apa ndikuti zikhanga ndithu tathandiza kuti apitirize sikulu ija chifukwa chimene chizichitika nchonera kuti ndalamazi suti nkhani tangopereka choncho kuti zikhala choncho zikhala zikuchita zikubalana ndipo zichuluka ndikachuluka choncho amubasa atha ndithu kumaona kuti kodi wavutika kwambiri pasikulu pano ni ndani and then zizithandiza kuti ana aja apitirize sikulu bwino. Ngati njira imodzi yothandizira kupititsa patsogolo ukhondo mu mzinda wa Mzuzu, a National Bank apereka katundu wa ndalama zokwana 15 million kwacha ku konsolo ya mzindawu yomwe athandizire pa ntchito za ukhondo. Izi zadza pamene konsolo ya mzinda wa Mzuzu ikupitirira kukumana ndi mavuto okhudzana ndi ukhondo chifukwa cha kukwera kwa chiwerengero cha anthu okhala mu mzindawu. Mzuzu ndi umodzi mwa mizinda yomwe ikukula kwambiri muno Malawi, pomwe chiwerengero cha anthu okhala mu mzindawu chafika pa 270,000. Ngakhale kukulaku kumachititsa kuti ntchito za malonda zipite patsogolo, izi zimadzanso ndi mavuto ake, ndipo limodzi mwa mavutowa ndi kuchuluka kwa zinyalala zomwe zimapangidwa mu mzindawu. Pokhala mzinda omwe anthu ake alibe chidwi chotengapo gawo posamalira zinyalala, ntchitoyi imatsalira m'manja mwa khonsolo yomwe nthawi zambiri imakanika kukwaniritsa bwino. Ichi nchifukwa chake banki ya National Bank yaganiza zothandiza khonsolo ya mzinda wa Mzuzu ndi katundu osiyanasiyana monga nyali za mu msewu zoyendera mphamvu ya dzuwa, zotayamo zinyalala, mawilibala ndi zina zambiri zomwe ndalama zake ndi 15 million kwacha. Mkulu oyang'anira ubale wa pakati pa banki ndi makastoma ake Gift Patsanja wati thandizoli ladza potsatira pempho lomwe adalandira kuchokera ku khonsoloyi. Ngati National Bank timakhulupirira kunena kuti ndife nzika amene tikugwira ntchito zathu Malawi muno, ndipo chotero bodi yathu inavomereza 200 million kunena kuti tipereke tathandizire ma-councils Malawi yonse ino. So tinapempha ndithu ama-council kuti atipase zomwe akufuna, and akumzuzu kuno anasankha kuti athandizire ma-street rights ndi zipangizo zothandizira ukhondo. Nchifukwa chake tsiku la lero tinaona kuti koyenera kunena kuti tibwere kuno mwachangu tidzapase komanso kuona ndi nyengo imene ilili kunena kuti tathandizire kuti athandizire kukonza malo ena ndi ena kupititsa patsogolo ukhondo wa Mzuzu City. Ndipo mawu ake mfumu ya mzinda wa Mzuzu Chiyembekezo Moses yati thandizoli lifewetsa ntchito ya khonsoloyi yosamalira mzindawu. Mfumuyi yapemphanso makampani ena akufuna kwabwino kuti atengerepo phunziro pa zomwe yachita banki pothandiza khonsoloyi pomwe ikusowekera. Vuto limene lindeli lakula kwambiri moti kubwera kwa National Bank ife ndosangalala kuti atithandiza ndi zida zoti zigwirisira ntchito, and izozo zitithandiza kwambiri. Komanso tikupempha makampani ena omwe si aboma ama-business nawonso atengepo mbali chifukwa Mzuzu ndi wathu, kopanda ife kulibe Mzuzu, ife ndi Mzuzuyo tiye tigwiraneni manja tithandizane kutukula Mzuzu. Lachinayi lapitali banki inaperekanso katundu wa ndalama zokwana 20 million kwacha ku khonsolo ya mzinda wa Lilongwe. Temba Mwale, MBC News, Mzuzu. Ndi nkhani imene itafika pa mapeto a nkhani zathu masanano, koma tisanasiyane na inso mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah wapita ku Angola komwe atsogolere nthumwi za dziko lino ku misonkhano ya African Union AU ndi bungwe la EU European Union. Unduna wa zachuma wonjezera ndalama za ndondomeko ya chuma cha chaka cha 2025 komanso 2026 ndi ndalama zokwana 512 billion kwacha. Ndipo maiko a Malawi ndi Singapore asayinirana mgwirizano wofuna kulimbikitsa ntchito zothandiza kulimbana ndi kusintha kwa nyengo.
pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Yvonne Tamanda Poya. Masana abwino.